tere, lugupeetud kuulajad. Mina olen Sandra Mälk, Eesti Arhitektuurimuuseumist ja meie muuseum siis osaleb siin näitusega traditsionalismist funktsionalismini 1920-40 uued maakoolimajad. Ja näituse idees mindis mõttes pöörata maa-arhitektuurile positiivset tähelepanu, kuna viimasel ajal kogu aeg räägitakse sellest, kuidas maakoolimaja suletakse. Siis tekis vajadus seda teemat uurida just arhitektuurilises võtmes ja avada seda ka laiemale publikule. Lisaks aitas näituse võib-olla suuremale põhjalikusele kaasa ka see, et sama teema oli ka minu magistritöö teemaks, Eesti kunstiakadeemia muinsuskaitse ja muinsuskaitse ja restaureerimise erialal. Teemaga tutvustehes leidsin, et tollel perioodil leiditi üle 200 uue koolimaja, ainuüksi maapiirkonda. Rääkimata ümber ehitatud koolimajadest, mida ei tea sama palju, siis see oli minu jaoks väga üllatav leid. Tekkisid kohe küsimused, kuidas riik suutis nii palju ehitada, kuidas tal õnnestus, mida selleks ette võeti. Uue riigi sündi kaasa uued väärtushinnangud, kuna tsaariaegne haridussüsteem oli iganenud, siis tuli seda reformida ja riik panustas ja investeeris just laste haridusse. Ja selleks viidi läbi mitmeid reforme. No võetaks kolmeklassiline haridus muudeti kuueklassiliseks, koolikohustuseks karmimaks, lapsed said raha trahvi selle eest, kui koolis ei käinud. Ja see tõi kaasa lihtsalt õpilaste arvu suurenemise, mis omakorda siis tekitas vajaduse uute koolihoonete järgi. Ja arhitektuurselt pidi koolimajad olema väga ökonoomse lahendusega, klassiruumid pidid olema valgemal küljel ja seadusega reguleeriti päris palju seda, kuidas tuli ehitada. Siin me näeme siis kest, et see vajadus oli olemas. Uued koolimajad olid tihti peale üks väiksed, aga sellest veel modernsed ja kompaktsed ja valguskullased. Tulemuseks siis oli sellised, et koolimaju ehitati üle 210, millest siis ma põnevuse kuulisin välja, kui palju siis on alles. 170 on isegi alles, mis on päris hea number. Selle perioodil olid kaks pidepunkti haridusministeeriumi poolt korraldatud võistlused, mille eesmärgiks oli siis leida sellised ökonoomse lahendusega tüüpprojekte. Üks oli siis näiteks Valgus 2, mis oli kõige populaarsem projekt. Siin me siis näeme seda näidet ka. Ma arvan, et see koolima just näitab kuidagi seda, mille ei taheti jõuda siis iseseisu ajal, et just pakkuda lastele võimaliku kodus keskkonda, mis oleks ka valguskülane ja moodne. Ülevaatlikkuse õlgustamiseks ma pidasin vajalikuks ka teha selline kaart, et vaataja saaks lihtsalt ülevaat sellest, mida ehitati kuhu ja mis on siis tänaseks alles. Kui te näete, siis on näha natuke küll, et on punaste ristikestega märgitud neid koolimajad, mis on siis hävinud tänaseks. Need on üle 30. Ja siit selgub ka see, et Virta ja Kagu Eestis ehitati rohkem koolimaju, kuna esimesel maailmas ajal sai see piirkondiselt kõige rohkem kannatada. Järvamaal aga näiteks vastupidiselt väga palju ehitatud. Seal paigutati väga palju koole mõistate härastamajadesse, mida siis maareformiga riigiseti. Lisaks veel tahtsin ära märkida ka need koolimajad, mis on erilised silmapaistud, mis on arhitektuuri ja ajalupoolest väga olulised. Need on siis ehitismäestused, mida on 13 tänaseks. Ootavasti, et saar natukene ka tõuseb mingi aeg. Näituse kandva osa moodustasid vaatmikud, millel siis oluline oli just näidata praegust olukorda ja ajaloolise pildiga illustreerida, mis oli siis vanasti. Originaalprojekt oli ka oluline, mida mõnel juhul küll ei õnnestud leida. Lisaks olid veel näituse välja kandud originaaljoonised ka. Rumipuuduselised ei annud kõikidest seda teha. Siis on siin mõned pildid näitusest endast, sellest ülesehitusest. Kuna ma tahtsin väldida puht kronoloogist järjekorda, siis tarpekamaks ja mulle tunnus, et võib-olla ka vaatajale natuke lihtsamaks järgida ja haaratavamaks.
Esimene plokk oli siis historitsismi mõjutustega koolimajad, mida ehitati peamiselt 20 aastatel ja 30 aastate alguses siis. Sellele järgnes traditsioonilistlikud koolimooned, mille vajaldamate lipulaeval just põllutööga heitusvalitus. Nemad mingil määral vastandusid eelmisele stiilile. Nemad võtsid just inspiratsiooni kohalikust ehituspärandist. Siin on näha natuke viiteid ka rehielamule. Kõrge kelkkatus ja selline aasumeetrine ukse jaotus fasaadil. Ja viimase blokki moodustasid siis funksionalistlikud koolimajad, mis siis näitavad sellist moodsate elementide jõudu ka maapiirkonda 30 aastatel. Ja ütleme niimoodi, et arhitektuuristiilide jaotus muidugi oli selline võib-olla mitte väga lihtne, sest et linna keskkonnas on need stiilid võidikene lihtsamad järgida ja elementid on nagu tugevamini väljendunud, aga tundus, et maapiirkonnas on ka seda hea näidata just. Ja ma loodan, et selle näitusega võib-olla vaatajal oli võimalik tutvust teha siis selle perioodiga, mis toimus hariduselus sellel ajal ja võib-olla näha seda, mis on siis aeg neist võtnud ja jätnud, mida tuleks hoida. Ehk aimata seda, mis kohta need hooned kannavad Eesti kultuuriloos. Ja näiteks külaliste raamatust mul oli üsna südant soojendav näha seda, kuidas oli kirjutatud, et erinevad küsimusi ja mõttekäike, et mis saab sellest koolimajast ja kas juurde ehituse õigustaks ennast ja kommentaare uhkustundest oma kodukoolima jätkusuutlikusele. Aga see oleks kõik. Aitäh! Aitäh! Aitäh veel kord! Palun!